Shwmai, sda chi? Cadw lewn, dach? Dach trwy wan? Drwys y Bac Uned5. Do'n i'n sawl gwaith wedi sbio'r studio a meddwl mae'r lle yma fatha zoo. Felly dyna dwi'n diolch ofyn i studio heddiw. Pa nifal fysa nhw yn y zoo a pham? Sa chdi'n nifal? Pa nifal sa chdi? Wel, llos mi. Ci. Cath neu penguin. Ci. Gorilla, dwi'n. Monkey. Gafr. Gorilla. Na, ci, actually. Cos bod tro'n dod i gwaith yn bora de, a gweld ci fi'n gorfod ar y soffa, dwi'n jealous. Malwen. Malwan. Ie, achos ti byth gyfer poeni am lle ti'n mynd i fyw, lle ti'n mynd i aros dros nos, os ti'n glawi neu rhywbeth. Wel, dwi'n fan mawr o golf. Felly, teigar. Rhywbeth bach, achos fi bach. Ie. Helpa fi fan hyn. Wiwar. Ysgwywer mewn sŵ? A zoo special. Wiwar. O, na, dim wan. Mae'n cael crisis. A Tom yn cael crisis. Mi fyswn ni yn bathew. Felly, sy'n ni'n gallu galw'n hi yn mathew a pathew. Wn i, labrador bach melyn cute. Ydych chi'n nhw agad gafod? Na, dwi'n. Triwch. Sbyn nhw'n neud da? Me, na, gyd i'n nhw'n neud defed yna de. Woof, woof, woof. Na. Dyn nhw'n neis yw na dyn? Banana i gorilla. Llo yn cael ei ffrio yn y sosben. Neis, llo. Ie. Ie, ond fi fel na'n bar, ti'n gweud bod fi'n dew? Cheers, no. Dyna diwedd y cyfaliad yna sgwrs yma. Na ni, gan arall wedi gorffan. Mw, me, kwa, caffa, gwel.